with celebrities. See you this weekend at the Singapore Airlines Time to Fly Travel Fair, 25th to 27th October 2024, Suntec Convention Center, halls 401 and 402. Find out more at cna.asia/time-to-fly. This is CNA 938. Understand Asia. Good news on Singapore today. Prime Minister Lawrence Wong is in the Pacific Island. Ya, mungkin sedikit tambahan, Pak, ya. Iya, iya. Kalau ini, kalau siapa, Pak? Yusril Iza Mahendra ini? Oh, Pak, itu kan datuk itu, Batuk Kota. Batuk, ya. Ingin aku pahami dengan damai omah resah. Kerana gelora hatiku menangis tak sudah. Selalu satu kan ku jaga hingga nanti tua detik menitkan kita. Tunggu, saya akan berjalan ke sini. Tapi saya akan berjalan ke sini. 一路到那个剧院，路上都是塞的，所以我怎么办？我从我的酒店奔跑到那个剧场，我就好像跑 2.4 公里这样子，可是不是穿运动装，跑到大概30公里。Kan satu metode yang baru ya di dalam pendidikan seperti Merdeka Belajar itu. Nah ini yang mungkin nanti akan juga pastinya dievaluasi oleh menteri yang baru. Sejauh mana Merdeka Belajar ini terbukti bisa memberikan Al-Dawawi runs between dead and dying civilians, trying to help them as she films with her phone. When I reported this first on Monday, she was misidentified as Nabila. Close to panic herself, Naveen is telling a woman sitting in a deep pool of her own blood to stay calm. I swear, she says, I don't have anything to stop the bleeding. Groove. You know, we have seen what came out from Netflix, we have seen what came out from Tesla. Those are still carrying very strong growth factors. Of course, now the ball is in the court of the other Magnificent Seven stocks that will release their earnings next week. A lot of eyes on Nvidia. We have seen technical conditions kind of moderate back to neutral. So it's... Jose memasang impian untuk memiliki kebun menanam ketumbah jika dia sudah tidak aktif sebagai penyanyi satu hari nanti. Dia nak menanam ketumbah lah pula. Dia kata saya obses tau dengan ketumbah ni. Rasa macam tak lengkap kalau tak ada. Pengakuan ya, dan tentu saja itu nanti dimanifestasikan juga ke dalam
kesejahteraan mereka. Gitu. Kalau mereka diakui statusnya jelas, gitu. Kemudian mendapatkan kesejahteraan yang cukup, maka kompetensi mereka itu tentu harus diakui.9点的大咖一起来，由少带给你。Shell Fuel 98价格 B Power 洁净你的眼睛，恢复最佳性能。星期五早上7点至星期上10点，快到全岛任何 Shell 油站贴。Living system, just to give us an understanding of how librarians work. Yeah. What's the archiving system? The materials categorized in your archive. So for me, I'm.Doing mainly the websites archiving. Okay. So, for a start, mungkin nak kongsi perasaan, pengalaman. Selalu kita dengar perasaan macam gementar, betul-betul. Dan sebagainya. Masih gementar tak? Masih. Saya cakap dulu. The first time saya buat live tu masa di Sentosa. Okay. Sama kumpulan Yes, Ruhil, kumpulan Gama. Ruhil, itu yang pertama, perasaan gementar. Tu ada setiap kali nak naik stage tu sampai sekarang dia have 45 seconds to answer as many categories as possible.
The answer must start with the letter of the day. Got it. For example, yesterday we played with the letter P. Uh-huh. Yeah, if we ask for an ice cream flavor, you can say pistachio. Oh, I love a pistachio ice cream. 早晨，我是大头阿 K。早晨，我是林德荣。那而家咧，你手上有饭啦。基本上咧，所有人咧都是先买住就听。Diabetes, darah tinggi, darah rendah, dan lain sebagainya. Ayo, segera minum Vitosa Madu Pahit. Vitosa Madu Pahit dengan formulasi yang lebih disempurnakan. Ekstrak jinten hitam dan bunga rosella menambah khasiat luar biasa. Kalau pingin fit, ya minum Madu Pahit. Sum.建国总理李光耀欧思里38号故居是否存在值得保留的国家历史？建筑价值作为之后处理选项的参考。这是当有故居产权的李光耀次子李显阳最近公开表示要遵循李光耀遗愿申请。Tapi sungguh tak akan lama Kau telah merobek hatiku Tapi aku tahu obatnya Manusia ஜீன்ஸ் இருக்கக்கூடிய அந்த சின்ன பாக்கெட்ல என்ன போடுறதுக்காக வைத்திருக்காங்க அப்படின்னு கேட்டதுக்கு என்னங்க காயின்ஸ் போட தான் வச்சிருக்காங்க அப்படின்னு சொல்றாங்க. ஆமா, பல நேர்கள் நாணயங்கள் அப்படின்னு சொல்லியிருந்தாங்க. அந்த காலத்துல பாக்கெட் வாட்ச் அதை தூக்குறது அதை கொண்டுட்டு போகிறது வழக்கமாக இருந்துச்சு. கொஞ்சம் ஸ்டைல கூலாகவும் இருக்கும். அதனால 以摩登东方奢华风格著称的 SPA 名店，备有东方、瑞典按摩及足疗等服务，让您尽情享受，放松心情，还能享用热乎乎的甜点和姜茶，太幸了。欢迎您 Alexandra Village、Balestier 及全新的 Thompson 分店，或浏览 HanDynastySpa.com 预约。有种感觉，星期二最爱频道。是的，今天。That's a great deal. I'll try now. Okay, the improved milk formula for Asian children. Marinaga, shook it. Marinaga, shook it. I only have 1 ringgit, but I want to watch movies, please. Gig, is that too much to ask for? Not at all. Just add 1 ringgit to your Uni 5G postpaid 39 plan. Kirimkan aja pesannya sahabat saya di nomor yang sama 08-1267-183606. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dana. Maybe it's intuition, but some things you just don't question. Like in your eyes, I see my future. Dan telepon ya, yang ingin bergabung bersama kami mungkin ada masukan-masukan juga yang ingin disampaikan dari kita terkait menggiatkan semangat olahraga khususnya di kalangan kampus nih. Kita buka line teleponnya di 0771-444-9050 atau
nothing to much apart. Just trust me once, baby, I never let you down. It's figures. Used to play it safe, was afraid to fly. He packed his suitcase, kissed his kids goodbye. He read his whole damn life to take that.揾宝宝嘅，一日三餐炒餸煮菜，小初宝宝又点够滋味？另外系讲紧恒真酱院出品嘅宝宝系列产品，卫生又健康啊！咩噶？咪宝宝吓？喂喂喂喂，唔好攞晒我嘅爆生抽，今日点开饭啊？你是我的神，你是我，谢谢你陪伴在我身边的这几年。等到那一天，等我们。Pembangunan pembangkit listrik 800 surah sekitar 9,5 hidrogen telah resmi dimulai. அப்புறம் இந்த வருஷம் தீபாவளி எப்போதும் போல காலையில ஏந்திரிச்சாலே பிரேக்ஃபாஸ்ட் வந்து மலா மூக்கு பிடிக்க சாப்பிட்டு வீட்டுல பிரமோஷன் கிரைட்டரியா டி பிடாங் பிளஸ்தரின் சாகர் புதையா டன் பிஜாக்கன் டி பிடாங் பிளஸ்தரின் சாகர் புதையா டன் pelaksanaan kebijakan di bidang pembinaan perfilman nasional dan dituntut ada lebihan, maka ahli waris pun ada kemampuan, maka bolehlah dilaksanakan badal haji tadi. Maka kedua-duanya dapat dilaksanakan, tak ada masalah. Morning morning Suria. Hingga kenaikan tarif ini tertuang dalam peraturan Presiden Joko Widodo yang ditandatangani pada Jumat tanggal 18 Oktober lalu. Tarif pembuat bisa berlaku 10 tahun, naik dari 300. Yang kita ambil dari media center pemerintah kabar Engku Putri. Keluarga dengarkan kabar Engku Putri yang oleh Humas Kominfo Pemko Batam. Engku Putri, Dinas Komunikasi dan Informasi. The built-in onesie with the socks on them. Whoa. I hit the party and they stopped in that. Whoa. They be like, I'm like, yo. TikTok. Go and check it out now. On Trax FM official. Dan saat diangkat menjadi pemimpin solusinya ke depan, khususnya untuk mengatasi naturalisasi dominan anak bangsa untuk bisa. Selebih pada hari ini, betul hari ini. Ini.
பார்க்கைய வாழுங்க கலக்கல் காலை காற்றோடு கதைகள் பே tingkat dengan jabatan menteri hingga eselon 1. Budi katakan KPK terkait dengan laporan L4 diricing. Kita lanjut lagi. Gabungkan pelawak pelatih. Okay. Termasuk nanti formulir salinan cukup beribu kucurahkan tapi tak yang ketiga, orang ini seperti berkurban dengan satu ekor. Barang siapa yang berangkat yang keempat, hanya yang terbaik di IKIM FM. Membeli lebih 1 juta pendek. Dirimu pilihan bagi diriku untuk mencari tahu.
子，我讨厌我自己呢，他就是对我总是很长的在讨厌自己，但是你要记住，那真的没有关系。毕竟呢，在第二本《我喜欢我自己》的时候呢，他写到的就有点同样呼应这样的，他来拯救世界的。哇，这句话我突然间觉得。只是很努力的活着就很了不起吗？我想我自己呢，其实作者自本身呢，他经历了一个恐怖情人，我是那个恐怖情人的情人的那个视角呢，去写说他其实经历了非常可怕的事情，对方可能对他的那种PUA 啊，情感勒索啊，或者打压，是到他我花了很多的时间在怀疑自己，怀疑自己是不是值得所有的伤害。这句话其实好伤哦，因为你在怀疑